میرا خدا نہیں، میں تیرا بندہ نہیں، تیری بات میں مانتا نہیں۔ Yián mane ki? Tui añár Allah no, añí tor banda no, añí tor hotá maintam no. Manúic íbaye hotá yián hán hoói. Aziya zikir yián gorí gorí dóro yián ken faibar elaka. Zaite zaite zeto añí añí Baluhali market asé dé, market borabor giyé goi. Hotá yián hoót asé, تو میرا خدا نہیں، میں تیرا بندہ نہیں، تیری بات میں مانتا نہیں۔ Tui añár Allah no, añí tor banda no, añí tor hotá maintam no, en hoói manúic íba entú añçi añçi Baluhali market foijjonto gila. Manúic ókkole hotá yián fúner, íbar zubanottún hotá ziyán bair ór. Ó mare, íbare tuáñra buzurg buli tháijji, Allar woli buli tháijji, nomazi ola manúic buli thárilam. Aijja íbar zubanottú kenattún hotá bair ói zargói. Híba bóle Allar banda no, Allah bóle híbar Allah no. Ze hotá manúic ókkolor zubanottún niyalile, imandaror zubanottún hotá yián niyalile, imandar foijjonto kafer ói zaibogói. Endilla hotá bair gorer híbaye. Buzá zar né saf gorí? Accá. Manúic ókkole híbare, ó mare, tui endilla ekkán zubanottún hotá bair gorila, ze hotá zubanottún niyalile imandar foijjonto kafer ói zaibogói, endilla ekkán hotá tui aijja bair gorila buli hoói, manúic íbare mari aró keñsi lula gorí, fulic kemot zai, fulicor ziba dhor asé, boro asé, fulicor boro aró gosa diye goi. Osal, añára íbare beci dhoóñr buzurg buli tháijji, nomazi ola manúic buli thárilam. Íbar zubanottú ki hotá neeler dóre zanon né? Híba bóle Allar banda no, Allah bóle híbar Allah no. Ze hotá fúnile one foijjonto gucce ói zaibogói. Hé niki? Íba biyúc ói giyé to. Fiça tiça hái biyúc ói ela úñc no óne ya. Ó sar, manúic beggún beggún onore salak mikká lager. Ó de ken? Añí uggúa gorib manúic, tiya nai, foicá nai, ettún angur fara mage. Añí kintu angur hába bolla ettún tiya nai, angur hára hábaiyum. Foranore kengori angur hábaiyum. Lazottú añár monore, añár foranore buddí de, ó foran, ó mon. Hára hoiyé de? Monore, no? Ó foran, ó mon. تو میرا خدا نہیں، میں تیرا بندہ نہیں، تیری بات میں مانتا نہیں۔ Ó foran, tottún angur foran magile ki óibo? Tui to añár Allah no, añí tor banda no, añí tor hotá maintam no, foran magi faribi de. Tor hotá maintam no, tore angur hábai faittam no. Buzá faijjó né? Manúic ókkole hotá thík thík buijjé náki bethík buijjé? No mató? Thík buijjé né bethík buijjé? Kuran hadisor hotá, guraiya hotá, Allah Rabbul Izzotor hotá, eéñte cólosi no buzé, elóm foille buzé de. Beha hotá, hadisor hotá, beha hotá, diyan dile buzi faribo, diyan dile buzi no faribo. Aijja bura manúic ókkolor hotá, bura manúic buzurg íbar hotá manúic ókkole buzi no fare de tolla. Maijje né no mare, ekkuare lura gori félai de né. Hétolla manúic ókkole buijjé ekkán, bura manúic ókkole hoiyé ekkán, añí hoiyúm ekkán, onora buziba ekkán ham no óibo. Allah Rabbul Izzote añárare thíke thíke buzibálla toufik nosib formák. Amin. Amin kene? Tin, Allahu Akbar. Manúic dhákor muúntu liyano foribo na amin hoó. Dhoóñr gorí hoói no faijjum né? Uggúa dhoóñr gorí amin hoó, amin. Yá to bout hoó, emán lager. Endilla hoói fariba de né nai? Amin óile dhoóñr gorí hoó na, ere beggín to buli giyé buli hoó. Hoto boro alem ókkol, onorattún aró alem beci, kurbani di aiccé de, Allahu Akbar. Háfez sáb ókkol háfez foraite, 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 óde óde mojlisot tará dahá za de. Allah Rabbul Izzot añáráre ikhlaser sónge fúnibolla toufik nosib forma. Accá. Aziya ze háfez ún óiye, iín Kuran ibáre hefzo goré de. Kuran ibá hefzo gorí háfez óiye de. Fuain ki foriska ye iín? Asmanottú lami aiccé de náki elakar fuain, bollokor fuain? Namatuwa. Háfez mani ete fuainor fokko háfez óiye bóle, iín hono dami no lage, Allahu Akbar. Kuran ibáre Alhamdu Corif lóti cúru gorí 30 fara Kuran ibá uggúa 12 bosór, 13 bosór, 10 bosór fuain, Rohingya fuain de, e kemot tákiyóre, honókkada dinor edarar fektirir honókkada sistem nai de thaimot, en bolor sokol, din hoile gin gin goré de somor mazé, fuaile gura gura fuaile, gura 30 fara, ho fara, onora todor gese uggúa horu cíki no faro de né. Silla bosór silla haçi to kolima cíki no faro de. Hondolor mazé gúm zai táke, gura gura fuain uçí uçí. Háfez ókkolottú cesta gora fore, uçí uçí thánda faní uzu banai, e Kuran ibáre mukhosto gorí de. Onora cúkuriya no goríba? Allah Rabbul Izzot beci beci cúkuriya goríbolla toufik nosib forma. Háfez ókkolor, ze fuain ókkol háfez ól, Allah Rabbul Izzot tarare kobul gorí lok. Amin. Ar fottek fual, góre góre fuain ókkol háfez banaibolla, háfez toiyar gorí, háfezor baki bani, háfezor ma baf banibolla toufik nosib forma. Háfez kiyólla forer, alem kiyólla forer, hotá keda asé né nai? Alemor mulla asé né nai? Alemor mulla asé, háfez ólor mulla asé. Alemor mulla asé. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Allah Rabbul Izzote duniyar mazé fathaiye Kurani elóm diye. Kiyór elóm diye de? Kurani elóm. Ken Kuran? Aziya añára hon ummot? Ummot Muhammadiya. Ahéri zomanar ummot. Ói né? Ahéri zomanar ummot. Jonnotot no zaite hono nobir ummot jonnotot zai no faribo. Subhanallah. Foila fastik ummotor bútore jonnotot zaite ummot hon tará? Ahéri zomanar ummot. Hon tará ummot? Ahéri zomanar ummot, ummot Muhammadiya. Allah Rabbul Izzote oinno oinno kafer ókkole Allar hañsé hoibo, "E kafer, Allah hoódde tuáñra iman kiyá no ana, nomaz kiyá no foro, ruza kiyá no rakó?" Ó Allah, añáráre nobi ókkole dawot no fase de tolla. Dawot no fase de, ói niki? Nobi ókkolor matá boi, "E nobi ókkol, itarare dawot no fase de, Allah fosai." Kafer ókkole hoódde to fosai buli, ar itara hoódde no fosa. Maicce né? Baicce né no baicce? Onora diya lari felo diya. Baicce né no baicce? Hon tará baicce de? Nobi ókkol de ummot ókkol. Nobi ókkole hoódde dawot di, ummot ókkole hoódde dawot no di. Lastottún cómot hoódde ummot Muhammadiya, subhanallah. Ummot Muhammadiyar sakki de ke? Ummot Muhammadiya. Nobi ókkole hoódde dawot di, kafer hoódde dawot no di, tuáñra gobá do. Ummot Muhammadiya ek awazor sáte hoibo de, "Ó Allah, agor agor zedún ambiya keram asé, beggúne nobi ókkolor dawot di, tará dawot ore kobul no gore de." Allah hoódde, "Tuáñra deikké niki?" Hoódde, "Deikki." "Ken?" "Ó Allah, tui Kuranot hoiyós, zaga ba zaga hoiyós." Hadisor maze jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, tui fúinni de céc fade tará gun. Tóile baba, ekka ekka dam asé né beci dam asé ummotor? Beci beci dam asé. Añárar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi, Sayyidul Ambiya, e nobir dam baijjé de Kuranor harone, Kuran baijjé de tolla. Lailatul Qadar, Lailatul Qadar ibar maze ebadot goille hodún sowab de? No mato, e? Dor gorí hoó na? Sasa. 1000 rait ebadot goijjé de yattún, otóba yattún aró beci sowab. Kiyólla? Lailatul Qadror dam 1000 raitottún aró uttom kiyá? Lailatul Kodor or mazé Kuran nazil óiye de tolla. Saf gorí buzí faijjó? Kuran nazil óiye de tolla. Romzan Córifor macor dam kiyólla beci de? Kuran nazil óiye de tolla. Ummote Muhammadiyar dam kiyólla? Kuran ummote Muhammadiyare dhaiccé de. Subhanallah. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor Kuran ibá nazil óiye. Kurani elóm, dinor elóm, din yián. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zettót mazé duniyattún soli zargói, sahaba keram ólore hoódde, "Ó sahaba keram ól, añí to duniyattún fúrai zaigói, Kuranor elóm Allah Rabbul Izzot añáre dil. Duniya gagura Kuranor elóm añí prosar gorí dilam. Ó sahaba keram ól, añí tuáñrare zimma dir, tuáñrare daitto dir, Kurani elóm yián duniya gagura prosar goríbolla." Ki goríbolla? Prosar goríbolla agagura. Hozorot Muaz radiyallahu taala anhu, Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nasihot gorí de, "Muaz, tuáñttú mulke Yaman za foribó, Kuranor elóm agagura prosar gora foribó. Tui aite tui tuáñre añí nobir koborostane tuáñttún hámaká za foribó." Ó Hozorot Muaz radiyallahu taala anhu, nobi mori zaibo de tolla, duniyattún fout ói zaibo de tolla, nobir cehara no dekíbo de tolla, mulke Yaman manúic ókkole dawot dibolla, Kuranor elóm foóñsaibolla zaibolla no sar. Allar nobi hoódde, "Muaz, añár beci muhabbot asé, thík asé, tuáñra mulke Yaman no zai, duniya no félai táko, din yiánore hone félaibo hoó sai." E sahaba keram ól, din yiánore cíki loile, Kuranor elóm cíki loile, hadisor elóm cíki. Sahaba keram ól duniyattún fúrai giyé goi. Sahaba keram ól duniyattún fúrai, sahaba keram óle Kurani elóm yiánore gosái diyé giyé de, tobe tabiin ólore. Hon tarare? Tobe tabiin ólore. Tobe tabiin duniyattún fúrai giyé goi. Tobe tabiine Kurani elóm, hadisor elóm iín. Tabiin, tobe tabiin, tabiin ókkole tabiinore gosái di giyé, tabiine tobe tabiin ólore gosái di giyé. Tobe tabiin duniyattún fúrai giyé goi. Tobe tabiine Kuranor elóm, hadisor elóm, solofe salihin ólore gosái di giyé. Solofe salihin duniyattún fúrai giyé goi. Zomanar ulama ólore Kuranor elóm gosái di giyé goi. Zomanar hafez ólore Kurani elóm yián gosái di giyé goi. Tóile Habibul Habibe Habibul uggwá mokbul asé. Dustor dusto ki? Dusto. Hén no hoó, ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, gom gorí fúni loiba, uggwá alemor cehara, uggwá alemor cehara zodi bála nozore sódde óile, ahéri zomanar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore saiya fán sóab faibo, alhamdulillah. Aró saiya fán sóab faibo de, nobire saiya fán, añára nobire dekí né? Nobire saito mone hoó de, nobire mane cehara só, nobire saiya fán sóab faiba, nobire saiya fán sóab dan goríbolla, en kiyólla hoiyé de? Kiyólla hoiyé de? Kurani elóm sahaba keram ólore dil, sahaba keram nobir sáttoro, sahaba keram tabiin ólore dil, tabiin sahaba keram ólor sáttoro, tabiine tobe tabiin ólore dil, tobe tabiin tabiin ólor sáttoro, tobe tabiin solofe salihin ólore cíkai gil, solofe salihin tobe tabiin ólor sáttoro, solofe salihin óle zomanar ulama ól, zomanar hafez ólore din yiánore cíkai di giyé, Kuranor elómore cíkai di giyé. Hétolla ek ek sáttoro sáttoro baidite baidite zomanar zin niki alem ól asé, zomanar hafez zin asé, Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sáttoro, subhanallah. Zomanar ulama har cágirid? Har cágirid? Allar nobir cágirid. Hétolla ze honó ki ulamar cehara saiba, hafezor cehara saiba, Allar nobire saiba fán sóab faiba goddé. Al alaqa bainan nabi wal ulama. Are Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam de ulama ólor dormiyanor maze somporko óiye de elóm loiyóre. Hísabe ustad edde háfezor dormiyanor mazé ekká al-alaqa baina tolaba wal asatiza, yián óilde elomor somporko. Kiyór somporko? Allar nobiye añáráre elom cíkai di gil, háfez ókkole fuainor, onorar fuaindor sira sira elom cíkai dede. Somporko asé né nai? Kiyór somporko? Elomor somporko. Tuáñr fuare Allar nobir sáttor banai de, subhanallah. Onora kúci né no kúci? Muhabbot goró, foriba né no foriba? Yar mazé zehan ekkán asé, Kuranor háfez. Onorar koboror sán táke táke dóre, koboror sánor mazé to azab no bole. Fuaine Kuran Córif uçé de raite hotá baze? Nomaz fore na? Hotá baze? 3ta, 3:30ta baze fuaite uçé de. Kuranor abaz sira gaburo no sotto. Allah Rabbul Izzot añárar Bollokbaci, elakabaci beggúnore Kuranor muhabbot, nobir muhabbot, hádisor muhabbot, edarar muhabbot, ezanor muhabbot, háfez fuain gura fura muhabbot, beggúnor bútore zomai, beggúnore ek sáte musaada goríbolla, sodka goríbolla toufik nosib formo. Amin. Hoótte córo onora naraz fán lage diya. Onora naraz no hono? Eé? Allah Rabbul Izzot añáráre ezanor muhabbot dilor bútore golai dók. Amin. Muhabbot gora foribo. Ezan Allah, dini ezan Allah. Kuran loi hono rak nai. Kuran loi hono thedde nai. Kuran loi hono thedde nai. Allar Kuran, nobir hádis, ín loi hono rak nai. Rak óibo dóngco óibo, dóngco, dóngco. Allah Rabbul Izzot buzíbolla toufik nosib forma. Amin. Háfez ókkol, Allah Rabbul Izzote Touratore honikka mukhosto goijjé né no fare? Injilore mukhosto gorí faitto né? No faitto. Kuranore hefzo gorí de, 12 bosóijja, 10 bosóijja, 9 bosóijja fuainde, gura gura maiya fuainde to mukhosto gorí fela fare. Fare né no fare? Eto juggota, kuwot, doyot honna? Allah. Ine honna? Allah. Allah boro karigor. Pahár báñgi sagor banar, sagor balo sod Allah boro karigor. Pahár báñgi sagor banar, sagor balo sod. Tuni sára asman raikké cóinyor ufor, zominore bazai raikké fanir ufor. Allah boro karigor. Pahár báñgi sagor banar, sagor balo sod Allah boro karigor. Fulor bagan banai dilo agunor bútore Allah boro karigor. Feroinare bofai maijjé sagoror bútore. Fari dibo honna? Fari dibo honna? Fari dibo hon? Allah Rabbul Izzot bade honikka no fare. Sinar bútore, gura gura fuain ókkolor bútore Kuran dhúkai fari dibo honna? Amerika nai, Amerikare sino né? Eé? Amerika zoli zagói de né Amerika? Nifai no fare de. Zoli zagói de. Islamor ducmon, fotom ducmon. Zahére nazar goribo, goribo. Islamor ducmon. Allar gozob. Ken hotá hín? Allahu Akbar. Islam dóngco gore, Kuranore dóngco goríbolla en ekkán thaim accíl. Zeto zagar mazé accíl, Kuran ibáre engiri tiagare tiagare fura di felailde. Onorattú itihas monot nai? Kuran ibáre fura di felabolla. Hindustanor uggwá musolman bái Amerikar mazé ki goitte giyé? Beraite giyé de. Horiya, onorattú mata foribo, onora loi jan no lariba. Aró to sai tákiba de. Amerikar, Hindustanor uggwá bái beraite hoçé giyé de? Amerika. Dhoóñr gorí hoó. Bekkúne hoó. Hindustanor bái beraite hoçé giyé de? Amerika. Ói zore nomaz fori aró ekká dikká gorer. Báñguri kaar mottu sáda kaar ekkán mottu neli, musolman né? Ó. Ar endilla plan gorí de. Tuáñrar ziba Kuran asé, Kuran Córif, híbare, zeto duniyar mazé, laibrerir mazé, zeto laibrerir mazé Kuran iba asé, zeto edarar mazé, zeto ezlahanat Kuran iba asé, fottí zaga zaga zai, Kuran iba añára furai de felaiyum. Super power, super power dec. Sailé faribó né no faribó? Faribó. Hé tonor maze Hindustanor bái bái ókkole de, ó bái, thík asé, somosya nai. One ze hotá bebohár goríla, fottí ekkán zaga zaga zai, laf biri biri zai, edarat zai. Kuran Córif zibá asé, fura de félaiba buli hoór. Endilla tún Kuran Córif asé, ze Kuran Córifottún hát asé, ki asé de bóle? Ze Kuranottún theng asé, ze Kuranottún sók asé, ze Kuranottún nak asé, ze Kuranottún gal asé, ze Kuranottún buddí asé, ze Kuranottún akol asé, ze Kuranottún mati fare, endilla tún Kuran asé de, inore tuáñra kengori fura diba hoó sai. Ki bóle? Hát theng asé de, demak asé de, mati zane de, héndilla Kuran inore tuáñra kengori fura diba? Oma, oma, héndilla Kuran asé niki? Añára de hoi no fari, Allahu Akbar. Dahái faibi na, o, dahái faijjum, aiyó, oda. Bacá, hoçé, Hindustanor zominot, hentun. Kitab asé? Hát theng ola Kuranor háfez. Hát theng ola Kuran saite aiccé de. Hát theng ola ki saite aiccé de? Accá, boro ijlas, házar házar manúic ókkol. Házar házar manúic, boro ijlas. Ki saibo de? Hát theng ola Kuran saibo de. Boro mojlis, boro kena zahanor lami aiccé. Boro mojlisor maze, pendalor maze uçí, uggwá 12 bosóijja fua, zettór maze Kuran cúru gorí de féler, Alif Lam Mim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Zettór maze fua híbaye alif lam loti cúru gorílo. Cúru gorí gorí bout dur foijjonto giyé goi. 5.5 fara zettór maze cúru goijjé, cúru gorí aró 5.5 fara foijjonto soli giyé. Hé duror maze hoódde fua híbaye bondo goitto sar, Kuranore bondo goitto sar. Zedún niki gair koum ol gila mojlisor maze, zedún niki kiristan ol gila mojlisor maze, ó fua, Kuranore bondo no gorí solat tak, solat tak buli hoi hoi gair koum olor sókottún faní zori zori, fuare hímmikka hátot fot dóri dóri, ó fut, Kuran forat tak, forat tak, forat tak buli hoi. Zettór maze fua híbaye e Kuran Córif gura foriyóre, Kul a'uzu birabbin nas foijjonto Kuranore céc gorí di félailo, subhanallah. Hé duror maze zedún niki kiristan ol accíl, kiristan híbaye fuar hátor maze hát milai, musolmanor kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iman loi aiccé. Hát theng ola Kuran Córif deikké na? Honna? Háfez, zobor honna? Hín ki? Háfez, háfez, aijja hozon háfez óibo de hín na. Hát theng ola Kuran Córif. Mati zane né? Zane. Duniyar Amerikaye ete fatawa lagum fura di faribo de. Kuran zodi eddur ze hono laf dile, uggwá na taban fura di faribo de. Uggwá uggwá háfez, uggwá uggwá Kuran toiyar goribo, subhanallah. Etolla Allah hoór de, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Inna, inna maze uggwá zomire mutakallim asé. Añí, héng hoódde. Añí, jama mutakallim bebohár gorí hoódde añí. Añí age hoódde inna, hámaka, hámaka, ibáre takid buli hoó. Inna, becók añí. Nahnu, ibá mani añí hoódde. Jama mutakallimor siga Allah wahed hísabe bebohár óibo. Nahnu mani añí, inna mani becók añí, nahnu mani añí, añí añí hobar hoiye. Yá uggwá takid. Yá uggwá takid. Inna hoódde yá uggwá takid. Inna nahnu nazzalna, ammottu hoódde añí nazil goijjí, ódota añí. Hobare takid. Tinbar. Inna nahnu nazzalna zikra. Zikra mane Kuran. Zikra mane ki? Inna nahnu nazzalna zikra Wa inna, añmotto de añí. Hobare? Yá mazé duibar, duibare, na barainne, inna barainne. Wa inna, fañsbare, wa inna lahafizun. Ere uggwá lam asé de dehón ne, ibá taakid olla. E dui taakid ani buzar de Kuran ibá hefazot goron no honna? Allah. Hefazot goron no honna? Touratoré hefazotor zimma Allah ene ola. Hétolla Boni Israilottu gom naikké de, naikké, gom no laile musi de félaiye, musi félaiye. Bizaiyore musi félai, ar ekkán lekí de félaiye. Kuran mane hone de faribo ne? Honodin no faribo. E Kuranore hefazot gore ibá honna? Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah hoódde Kuran ibáre añí nazil gorílam, Kuranor daitto hefazot goríbar daitto loilam de, óde añí Allah Rabbul Izzot. Fuolor gura gura fuolor sinar maze gola diyóre, aziya Kuran ibáre hefazot gorír. Ó musolmanor morot fuain de maiyafuain ól, ó duniyar buddhist ól, duniyar gair koum ól, duniyar yuhud ól, duniyar nasara, duniyar mucrik ól, zibonor maze kual duni faribi, zedún niki teknoloji asé, teknoloji beggín estemal gorí faribi, beggín gorí faribi, sanor decot zai faribi, lekin Kuran ibáre honodin duniyattún házai no faribi. Subhanallah. Kiyólla hefazotor zimma loi dibo honna? Allah. Hefazotor zimma hone loi de? Allah Rabbul Izzot loi de. He Kuran, aziya Kuranor mahfil e hafez ókkole aziya hona forer, Kuran telawot gorer, moza no lage. Kiyólla hotá na? Agor agor Kiristan, mucrik foijjonto Kuranor abas funile tarattú bála bála laito. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam namazor maze tiyai kerat forile mucrik ókkol edda goitte zaile funi taitto gom laito de. Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu tahajjudor namaz forito. Tahajjudor ere beci gorom accíl. Ere fen accíl na, na. Aijja fen fai, eto boro mosjid faile aró namaz no fori de. Ek kejir doggo, duwoggo dile diyo, gor hindile ya. Rojo forer kejir doggo, duwoggo diye ek gor. Goromor thaimot, Mokkar zominot beci gorom. Tahajjudor namaz gorom maze forile, bútore forile eri, eke beci gorom laito. Beci gorom laito de tolla, Hazrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu ki goijjé? Hoóde gorom no foriyóre tahajjudor namaz san ekkena baáre foriman gori baáre ekkán zaga goijjé. Kiyór namaz foribálla? Tahajjudor namaz foribálla. Baáre ekkán zaga goijjé. Zaga híyanot Hazrot Abu Bakr Siddik radiyallahu tahajjudor namaz fore. Kuranore telawot, keratoré boro awazor sáte forito. Alhamdu Corif boro awazor sáte forito. Namazor keratoré boro awazor sáte forito. Ó kafer ólor, kafer ólor bidiyain, kafer ólor fuain ól, Hazrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu Kuranor telawot funi, keratoré funiyóre, gorom maze no táki góttun bair ói. Ó Hazrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu, zeén maze niki tahajjud forito, tahajjud fori zade zaga yíanot aiyóre sairó gultún ai gel gel gori taito, Hazrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhur Kuranor keratoré funibálla, Kuranor abasore funibálla, subhanallah. Kiyór fon tara fuñijjé de? Kafer ólor bouain, fuain ól, ai ai, sairó gultún gori gori kerat forito de. Allahu Akbar. Há. E hotá hín kafer óle sini farilo. Añárar bidiyain Hazrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu ó tahajjudor namaz fore de héçe zaiyóre, aziya kerat fune goi, añárar fuain ó kerat fune goi. Hé tarattún ehón beci sinta óiye de, beci dor óiye de. Añárar bou fuain samne zaiyóre Abu Bakr dormo to kobul gori felo Allah. En hoiyóre zetará kafer asé, mucrik asé, tarattún beci dor óilo. Beci zettór maze dor óilo, Hazrot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhure tan tocni gora cúru gori felailo, zulum gora cúru gori di felailo. Yián mazé tahajjudor nomaz no foribálla, góror baáre tahajjudor nomaz no foribálla mana goríla. Hétun mazé Hozorot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu kúb beci naraz ói. Ze zagar mazé niki keratoré dóñr gorí fori no fare, ín hijrotor agor zomana. Ze zagar mazé nomazoré pasar gorí no fare, hé zagar mazé tákiyóre laf ki buli hoiyóre Hozorot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu Mokkar zominottún ó mulke Cámor mazé janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún ejazot loi mulke Cámor mazé zargói. Hoçé zargói de? Mulke Cámot. Mulke Cámor mazé zargói de cómot Robiya hoiyóre uggwá kaferor lidar, híba ere hoóile, "Ó Abu Bakr, tui hoçé zargói de?" Hoóde, "Inna inna gótona, tahajjudor nomaz baáre bettót foribá." Bibiyan, tarár bibiyan fuain suain ókkol aiyóre belgói buli táito. Añár kerat fúnito, Kuran telawat fúnito, ziyanor zoriyare tará zulum gorér, añáre hoctó der, mana gorér. Yiánor harone Mokka Córif yiánore sári, ó añí mulke Cámor mazé zargói de, cúndor gorí zehir sáte kerat fori faribá. Robiya kafer íte hoódde, "Ó Abu Bakr, tuáñr dóilla endilla bála manúic Mokkattú neri zongol ani, decólla beci bodnami, decólla beci hóti buli hoó. Thík asé, somosya nai, no zaiyó. Añí tuáñr zagar mazé zai, Mokkar zominot zai, kafer ólor zetará lidar komandar ól asé, ítarare añí buzái hoiyúm, mui ítarare mana goríyum. Tuáñre kessú no goríbolla, mana no goríbolla, hoctó no dibolla." Robiya kafer óde nize baze Hozorot Abu Bakr hátot loi. One, ó zagar mazé aiyóre kafer beggúnore mana gorí diyé de. Abu Bakr decóttun baáre zargói, íba decóttun baáre óile Mokka Córifolla beci bodnami óibo buli hoó. Aziya Mokka Córifolla beci bodnami óibo buli hoó. Íbare tuáñra kessú no goijjó, baáre foilló goró goi. Yar fore zaiyóre Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu óde óde Kuran íbare boro boro awaz sáte fúnito. E Kuranor awaz beci cúndor awaz. Aijja añárattú cúndor no lage, imanor komzur. Añárar Kuran forile, Kuran Córif telawot gorile, dilor mazé bála no lager, dilore gom no lager mani. E hotá foriso gorí loiba. Añárar imanor mazé komzur asé. Añára nakes musolman. Ze manúic fakka musolman óibo, manúic íbattún Kuran forare bála bála laibo. Allah Rabbul Izzot formar, "اتل ما أوحي إليك من الكتاب." Ó Allar nobi, muhátab banaiyé de nobire, kintu hukum am, Allar nobire hoódde no, duniyar kular zegun niki manúic ól asé, beggúnore hétab gorédde. Tuáñra Kuran ibáre telawot goró, ذلك الكتاب لا ريب فيه, ze Kuranor mazé hono cúba nai, hono sonde nai, هدى للمتقين, ze tará muttaki ól, gunáttun basi táke asé, Allare dóre asé, durniki asé, ítarare hedayot goríya Kuran Córif ibáre tuáñra telawot goró. Ibáre ki goró bóle? Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, "من قرأ حرفا من كتاب الله", ze honiki Allah Rabbul Izzotor Kuranor bútottu uggwá horof foribo, ki foribo? Alif horof nai, uggwá horof foribo dóile, "من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة", íballa ekkán ekkán neki óibo, "والحسنة بعشر أمثالها". Allar nobi hoódde ekkán nekir bodola abar doccán doccán neki dan goribo. Toi uggwá horof forile, Kuranor uggwá horof forile, hoán hoán neki? Doccán doccán neki, hoán hoán neki? E háfez ókkole, háfezor fuainde dinor mazé hodún horof telawot gorí, holom loi faijja diya boiyóre hísab gorí faribá né? Faribá né? No faribó. Tóile hodún sóab falla, hoto beci sóab hín. Hínor borkot aijja bollok mazé zar né no zar? Kuranor bollok, Kuranor borkot, háfezor borkot, bollokor manúic ólor, bollokor koborstanor, bollokor góre góre zar né no zar? Zar né no zar? Héndilla Kuranore, Kuranor edarare, háfez gura gura háfez ókkole musaada, muhabbot, doya maya gora foribo né no foribo? No foribo, no foribo? No mate? الدنيا ملعونة. Hádis ibá to. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, duniya yiánore laánot gora giyé, duniya yián rahámot gora no za, duniya yiánore laánot gora giyé. Duniya mane zedún jinis beggín laánot. Mobail laánot, maik laánot, gorom faní laánot, beggín laánot. Hotá no buzón niki? Hé? Jubba ki hoó? Laánot. Abar laánot to firi aibo. Zehetu duniyar maze zedún niki asé, beggín laánot gora giyé de jinis. Cúna candi, tiya foicá, beggín laánot. Tor fucák laánot. الدنيا ملعونة, duniya mane asman ottu zomin hoddé no. Duniya mane asman ottu zomin hoddé no. Asman ottu zominor kúla zedún jinis asé, beggín Allar laánot gora giyé hoddé. Hotá saf gorí buzí né? Accá. الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها. Duniyar maze zedún, duniya óilde laánot gora giyé. Duniyar maze zedún jinis ól asé, beggínore laánot gora giyé. إلا ذكر الله, mogor Allar zikir. Ki hoiyé de? Dhoóñr gorí hoó. Allar zikir mane ki? Kuran telawot gora, laánot gora no za, rohámot gora giyé. Subhánallah, Allar laánot gora no za, rohámot gora giyé, nomaz fora, zikir gora, Allar yad gora, Kuran telawot gora, kerat fora, Kuran Córif fora, Kuran Córifor zedún niki saman ókkol asé, beggín loi, ín bade beggínor laánot gora giyé. إلا ذكر الله, mogor Allar zikir. Allar zikir mane ki? Kuranor telawot, Kuran cíkka, tosbih, zikir, ínore laánot gora no za hoddé. Zedún ebadot asé, beggín zikrullahor bútore cámil asé. Zedún ebadot, zedún tosbih, zedún zikir, ín beggínore laánot gora no za, duniyar maze ínore rohámot gora giyé de, ín duniyar maze bála jinis diya. Faida to ek lombor, وما والاه. Dui lombor maze ze jinis niki zikir loi lipto, ki loi? Zikir loi lipto. One toblig goro, ki goro? Toblig goro, ki loi lipto aso? Zikir loi lipto aso. Onore laánot gora no za. One ezzahánar loi lipto aso, ezzahánar maze musára goro, ezzahánar loi somporko goro, onore laánot gora no za. وما والاه bútore golai aso. Ulama ókkol laánot gora no za, zikir loi lipto, وما والاه maze cámil asé. Háfez fuain zikir loi lipto, laánot gora no za. Ze manúic din loi somporko raké, ebadot gore, nomaz fore, وما والاه bútore cámil asé. Ínore laánot gora no za. Hétolla. Hoón mani diyan. Zikrullah, Allar zikir. Dui lombor zikir loi lipto táke de, ebadot gore de, dini edara loi somporko de, ulamar loi somporko raké de. Ín óilde, ínore rohámot gora giyé, ínore laánot gora no za. Diyan fai né? أو عالم, otoba ulama ól, ulama ólore laánot gora, otoba satro fuain ól, cíkkata fuain ól, Kuran hefzo goródde, elom hefzo goródde, feka hásil goródde, ó entú zai zai aró, ó bout dure foijjonto elom goródde, ítarare laánot gora no za. Ítarare ki gora no za? Laánot gora no za. Aró horinne fuaindottú fusár goille bout ki juab di no fare. Fanna kiyólla goródde, bout bout fuaindore. Aró fanna fare hoito fusár gori sai de niya. E tui fanna 12 jomat fanna kiyólla goros? En hoile hoó de Allare razi goríbolla hoó. Ki hoó de? Ki hoó de? Allare razi goríbolla juab fiyán de, juab fán no zane, Allahu Akbar. Juab no yián. Allare razi goríbolla Fotiya modorasa, Hátazari modorasar mazé dhai hái hái, tiya hóros gorí gorí, musafiri gorí gorí, foran fukore hábai hábai, Fotiya modorasar mazé hámaka za no fore. Ó Allare razi goríbolla, Hátazari dhai hái hái, héçe forbaci haçi haçi za no fore. Allare razi goitto mone hoó de óile, 24 gonta tui mosjidor mazé zodi fori táko de óile, Allar zikir goró de óile, Kuran telawot goródde óile, hotá buzón né? Ebadot gorí gorí tákodde óile, aró beci razi óibo Allah. Musafiri gorí gorí gari bára di di, maa bafor cehara no sai, ó musafiri dóra no fore, Allare razi goríbolla heddur dur za no fore. Ó musolman ól, mumin ól, gom gorí fúni lo. Aziya 12 jamat fonná fore de, mattor ekkán juab óile, naebe rosul bonibálla. Ki bonibálla? Zedún ebadot goriba gorgói, ó tobligh ola, bosóri zilla uggwá no, bicca zodi tui bosóri zilla haçi liyo, uggwá silla uggwá no, tui 50 silla haçi liyo. Sára zibon bor, zibon bor Allah Rabbul Izzotor zodi ebadot gorí gorí tákiliyo, Allar zikir gorí gorí tákiliyo, hasor mone gorí mosjidor maze ebadot gorí gorí tákiliyo, honodin alem boni no fariba, naebe rosul boni no fariba. E naebe rosul bonte 12 jamat fonná fora foribo. Ki fora foribo? 12 jamat fonná fora foribo, naebe rosul bonibolla. Naebe rosul mane rosulor zaga maze bolla. Allah Rabbul Izzot ó zetto mane sahaba keram ól jonnotor maze zonor fore, zetará ulama ól asé, itarare jonnot dibo de. Uggwá ulama óle 10 10 manúic ólor cufaric goribo, alhamdulillah. Endilla alem bonte naebe rosulor taitel yián faide, hámaká Fotiya maze zai, madrasat zai, efzohana tai aro cóma haça foribo né no foribo zai. Ó Allah, añárar sul to faki giyé goi, añárar dari faki giyé goi. Beci botkettún mone hoódde Allah, naebe rosul bonibolla, rosulor naeb bonibolla, beggúnottún arzu lage né no lage, hoó sai? Arzu lage né? Arzu de no lage? Arzu lagoribo to sóab dibo to onorare. Arzu lage né? Arzu lage. Ó Allah, sul dari faki giyé goi, 12 jamat fonná foribolla zai faribo né? Gura fuainde dada dada buli hó, kuitta maribo né no maribo? Kuitta oinno zagattú no bole, tolottú maribo de. E dada kole fonná foittá asé to, na hosor foittá asé to bole kuitta no maribo né? Zai faribo né tóile? Etolla cíkka táin, Moulana Iliyas rahmatullah alai, aziya hín cíkka tá goribolla ekkán toblig bari goijjé de. Duniyar maze zedún niki manúic ókkol asé, beggín forit fore bole toblig bari goijjé. Ya toblig maze gair komore fitna gola diya no de. Allah Rabbul Izzot ulama ókkole ki gore? Onora to boyan goribar cót hon. Ulama ókkole hoiye de buinni, moulovi hoiye de buinni, enke boyan goro. Era era ulama, ehón aiyóre kiyólla ulama ókkolore kinara felaijjo, onora kinara kiyólla goro? Onora Kuran hadis beci zano zane. Ulama ókkolottu aró beci zano zane. Ulamar farar maze, elakar maze imam sábe ki gore? Onorar farar maze, Fotiya Hátazarittú elóm mone asé de, hetara ki gore? Farar fisone fisone sala foribo de. Nize beci bála kuwale, beci elómdar kuwale ham no óibo. Allah Rabbul Izzot buzibolla toufik nosib formok. Amin. Ikká rosar ikká óile in 12ta bazi zaibo. Cómoi beci lamba no. 12ta bazi zaibo no hoóir onorare. Añí kuitta félai de asé asé. Ki hoóir onorare? Eé? Ei, fara giyé Abdullah. Naebe rosul bonibolla. Naebe rosul bonibolla. Aziya Fotiya de Hátazari maze cóma haça fore de. Efzohanar maze cóma haça fore de. Naebe rosul bonibolla. Taitel yián honodin no faibo. Allah Rabbul Izzote añára naebe rosul boni no faillé, murubbi keram ólore, murubbi ólor, añárar baf dada ókkolore, fuain cúain óileyo, háfez de naebe rosul bonibolla toufik nosib formok. Ami córo gori hoile mone no hor fán lagar añárattú. Fottí uggwá góre góre efzohana yiánot háfez toiyar gori faribo né, incállah? Allah Rabbul Izzot añárare kobul gori lok. Amin. Buddhist, Buddhist, Buddhist mani Buddhist no sino, Buddhist din. Inore ki hoó? Buddhist. Buddhist or maze zodi elómdar asé, óde óde. Buddhist or ek elómdare ar uggwá elómdarttú fusár gore de, "Ó bái, duniyar maze sobse, duniyar maze dórmo honnán bála?" No mato. Duniyar maze ki sual goijje de Buddhist, Buddhist ottún? Ibá elómdar, ubá elómdar. Ibá fusár gore de duniyar maze dórmo honnán bála? Óde ubá juab diya no fare na, Mujib bái. Mujib bái juab de, duniyar maze dórmo bála de Islam dórmo. Juab de ki kafer naki musolman? Kafer. Kafer, Buddhist, Buddhist. Accá. Accá, ete mone gorer, mani thattai gorer, endilla keda dárona gorer. Accá, tóile duniyar maze kitab ól zedún asé, Hozorot Adom aláihissalam ttu loiyóre e foijjonto zedún kitab asé, Kuran, Tourat, Zobur, Chemistry, English, zedún asé, inor bútore beggínottún honna bála? Óde musolmanor Kuran. Subhanallah no hoó na? Ki hoiyé de na? Musolmanor Kuran Córif. Ete hoó de uzi, zeto sóbe de ha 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 gor. Accá, dórmor bútore zedún dórmo asé, Kiristan dórmo, Yuhudi dórmo, Hindu dórmo, Buddhist dórmo, zedún dórmo asé, dórmor bútore hon dórmo bála? Hoó de musolmanor dórmo. Hoó de, hoó de, ha ha. Dehón na tamacá. Accá, thík asé. Buzí faillám. Ó bái, thík asé. Ehón añáre juab fán bála gorí do. Juab fán ki tatta gorí do de, náki háke háke hoiyó de? Hétun mane zibáye juab diyé, híbaye hoó de, ó bái, yián añár age ekkán mukaddama fúni lo. Toré juab diyé de, yián añár age ekkán mukaddama fúni lo. Añí aziya gair koum ólor, Buddhist ólor dórmor maze maar feçot tói diya loti. Añí kintu Buddhist dórmor maze óiliyo, añí zibonor maze maar feçot tói loti, zibonor maze misá hotá hodin no hoi. Misá hotá hoiyóre adot nai, zibonor maze añí misá hotá no hoi. Ó bái, aziya añí Buddhist dórmo óiliyo, gair koum óiliyo, aziya hoótte misá hotá hoi, añí aziya aiyó misá hotá hoi zomot di. Sóbse duniyar maze zedún niki dórmo ókkol asé, dórmor bútore Islam dórmo bála. Duniyar maze zedún kitab ól asé, kitab ólor bútore Kuran Córif bála. Duniyar maze zedún niki manúic ól asé, hér bútore manúic ólor bála de, ar Muhammod, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dekón na. Tóile duniyar maze zedún dórmo asé, dórmor bútore sóthik dórmo hon dórmo? Musolmanor dórmo. Ki dórmo? Indiyar maze uggwá fonná foitte, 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 duniyar fonná beggín fori félaiye. Hindu, Hindu. Hindu uggwá fonná foitte, foitte beggín fori félaiye. Héte fonná hubaiyo, hubaiyo, Kiristanor hibaiyo, Yuhudor hibaiyo, Musolmanor hibaiyo, Hindur hibaiyo, zedún kitab beggín mutala goijje. Fonná hédun fori félaiye, en hono kitab nai, ze hono básar kitab, ze hono básar kitab no fore de nai. Kitab foitte foitte, Hindu dórmor hibá foitte, foitte foitte ite, fottí uggwá dórmor kitabore attack gorí diye, fottí uggwá dórmor kitabore misá banai félai faijje. Héddur cókti, héddur elóm etattú asé de. Ar eddin Musolmanor zibá Kuran Córif asé, Kuran Córif ibáre misá banai baccót zai, ibáre tóka baccót zai, nize tók fori giyé goi, subhanallah. Ki fori giyé goi? Nize tók há giyé goi. Islam dórmor zibá Kuran asé, Kuran ibáre tóka baccót zai, nize tók fori giyé goi. Hétun maze buzí farilo, ó Allah, Kuran ibáre nazil gorí uggwá tui Allah asós de. Etún Hindu ólor maze mui zeheron ki ani no farimor, iman ani no farimor. Ó Allah, e dórmo yián kena gorí more dan gossón, alhamdulillah. Ete arzu gorí, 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 gorí táikke, ekdin na jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam tar barir maze aigiyé goi. Xwabot, xwabot. Ai aró fua híbar górot ai, añárar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ai, fua híbar háte háte hát milai musolmanor kalima, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima foijjé né no fore? Hádis uggwá táke ki dua? من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. Allah hoódde ze honeki Kuranor uggwá horof foribo, horof ibar bodolar maze añí 10cán 10cán neki diyum. Ekká uggwá horofor bodola ekkán, ekor bodola hoán? 10cán. ولم يكن ألف لام ميم حرف. Allar nobi hoódde alif lam mim horfun, en no hoi añí. Alif lam mim horfun, ulaika horfun. Hé? En no hoi. Bol alifun horfun, lamun horfun, mimun horfun. Alif uggwá horof, lam uggwá horof, mim uggwá horof, ze hone ki alif lam mim eddur zodi hoiye de óile, manúic íbaye 30 cán foijjonto neki faibo, subhanallah. E Kuran añára foribólla no saidde no, bazi ókkol. Binna bosóre Kuran telawot goríbolla no saidde no ne? Kuran telawot goríbolla no saidde no ne? Ó musolmanor morot fua de maiya fua, Kuran fori no zane deri, zibon nosto gorí félai deri. Kuran foribólla cesta goribi, no faille Kuran fore de hín zai. Kuran hín funi funi oro, Kuranor sóab hín hásil goríbolla Allah Rabbul Izzot añárar toufik nosib forma. Faijjum de na inshallah? Faijjum de na inshallah? Yián Allah Rabbul Izzotor cúndor lage na, ta bezar yián ar yián. Zaga gán por por thek. Te alhamdulillah, manúic eddur no buli thaijji, onora dinor muhabbot gorí den da homor, manúic beggín tobuli giyé buli hor. Toi Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam dinor edara yián mane Kuran cíke de. Ki cíke de? Kuran. In Kuran cíke de. In jiyo kore de dita asé na? Azane ami jibani de de na? Aime? Dor na hona? Hone inji bani dibo ne? Hámasa beton fura kemot ahi motto de de bole. Hobo bái ne? Fura kemot uggware diye ne? Kengri soler? Ó bazi ókkol, hoito sale lamba zabe, onora hobolla no sai. Onora ziba cúndor gori nam leko de deha zagoi. Ibar 12,000 tiya di kene do? Dai hai hai, 12 bosór mehénnot gori gori oro. Kualor samfira gori fele de, galor samfira gori fele de. Ibar beton 4,000, mone hoile dor, mone hoile dor. Yián ek nombor dolil añárar musolmanor komzorir, Islam dormore ina gora, Islam dormore gilai gora, Islam dormore hingsa gora. Añárar dormo yiánore dam no dite, yiánor ek nombor dolil. Ulama ókkole babe no babe ne, háfez ókkole babe de, mastor ókkol iskule iskule, Injil ore fori táke, 12,000, 14,000, 15,000, 20,000 beton hamar. Ebbe no zane de hé diyore nam ekkán diyore, alce hamar mane ham ekkán diyore 7,000, 8,000 fán ne no fán? Ó, ulama ókkol zar boitta sinta gorór, ó Allah, hengiri fonná fore beci hosto gorí zar. Zagir ar bát hái hái more saiye din dilla hái no farom. Mastor ókkole de, ó Allah, din yián edi felailo. Daktor ókkole din yián edi felailo. Am maincé din yián edi felailo. Ó Allah, mor jisimor ókkol di felailo ma. Fuain loi fori tákim diya, beton faile lom, no faile no lom. Ó Allah, aijja háfez banain de fuain loi, ratiya uçí uçí ore Kuran cíkin de Allah. More honikka beton no de, honikkattú foicá no komar. Bolla farmani beggúne no bejjara maliyo, beton no diliyo, kessú no diliyo. Ó Allah, tore sakki rakom de Allah, e fuain fonná forom de Allah, inor osila loi more kiyamotor maçor azabottún basaiccé na Allah, buli hoi hoi. Fusolate rastare bijir moton ar gorai. Ó Allah, dinor maze yián gori zomot de, fuain ólore bana banai jahannamottún basi jonnotot zaibálla. Ó Allah, mor fuainore kobul gori lo, sar Allah, buli hoi hoi. Aijja beton faile lor, no faile lor, onora kiyal goron ne, diyan goron ne, hoi zai. Uggwá manúic eto boro ekkán foribarore 3,000, 4,000 loi ore honodin taira goribo? Onora ek dinor maze 4,000, 5,000 hóros goribo. Are ki ho? Ulama ókkolor foicá beci borkot. Nonai gorot de niki? Alem ókkolor foicá beci borkot. Kiyólla hobor din, onora kiyólla hobor? Nonai gorot de re, nahai nahai borkot, nahai nahai. Gaza hái hái aro, hák hái hái aro borkot gorer de ki goribo? Allah Rabbul Izzot añára eto boro ekkán elakar maze zodi 100, 100 tiya de kurai gorot dóile, 200, 200 kurai gorot dóile, ó musolmanor morot fua de maiya bol, endilla ek zahanor maze duwa tinno foijjonto háfez raki aro ek zahanore zinda gori faijjum no faijjum, hoi zai. Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ó Meraj Corif gille somot, Meraj Corifottún ai zai aro, ó Idgar maze nomaz foribálla zar. Hore de? Idgar mazé nomaz foribálla zar, خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى. Idgar nomaz foribálla zar, Idgar nomaz, Idor nomaz, Idor en Kurbanir Id óilok, Romzanor Id óilok, zadde somot mazé فمر على النساء. Uggwá maiyafua dhákottú zar, maiyafuaindor jomat. Maiyafuaindor dhákor, uggwá maiyafuaindor jomator dhákottú zar. Hétolla mazé maiyafuaindor waz gorédde. Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Idgar nomaz foribálla zadde somot maiyafuaindore nosiyot gorédde, ó maiyafuain ól, يا معشر النساء, ó maiyafuain jomat, تصدقن, tuáñra beci beci sodka goró dini edarar mazé. Tuáñra zanar mazé madrasat, mosjidor mazé beci beci sodka goró. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Ó maiyafuain ól, añáre zettót mazé Allah Rabbul Izzote jonnotot sair goráilo, jahannamot sair goráilo, jonnotot de jahannam sair goráiye de somot, ó maiyafua zati ól, añára tará maiyafua zati ólore jahannamor mazé beci dekí buli, nauzubillah. Jahannamor mazé beci bák ki faiyé de? Maiyafuain. E maiyafuain ól jahannamottún basi faribálla, jahannamot no foribálla, jahannamottún hálas óibálla Allar nobi ocud dahái der, Allar nobi dabai dahái der. Ó maiyafuain ól, tuáñra jahannamottún basi faribá. Añí tuáñrar ocud dil de, تصدقن, tuáñra beci beci sodka goríba. Ki goríba? Sodkar zoriya zodi maiyafuain jahannamottún basi fare de, ó maiyafuain ól, añí to maiyafuaindottún sodka gorí adot asé. Falana bollokor mazé ekkán bole mahfil óiye, falana bollokor mazé jolsa óiye. Ó maiyafuain ól, onora sodka goró, jahannamottún basibálla, zeddur fare heddur dini edarar mazé sodka goró, jahannamottún basi jonnotor mazé zaibálla beci beci sodka gorí. 1400 bosór age Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame onora ken zagar maiyafuain ólore waz gorí giyé de, ó maiyafuain ól, falana zahanor mazé sob óile jolsa óile onora beci beci sodka goríba, jahannamottún basi faribá. Allah añárar beci beci sodka goríbolla toufik nosib formák. Allah pak Rabbul Izzot formar, مثل الذين ينفقون أموالهم كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Allah pak Rabbul Izzot formar, ó manúic ólor mesal, ze manúic ókkol Allah Rabbul Izzotor rastar mazé sodka goríbo, Allah Rabbul Izzotor rastar mazé sodka goré de manúic ólor mesal, ó manúic ólor mesal, uggwá uggwá danar mesal. Kiyór mesal? كمثل حبة, uggwá danar mesal. أنبتت سبع سنابل, uggwá dana híba furaile, uggwá danattún, mane, howá sara nele, uggwá dana, dóro, dán gas ekká lagaiyó, danor to duwa no óiyo, duwattún ekká ekká cík fari, háñtto foijjonto sara nele, howá, háñtto. في كل سنبلة 100 حبة, abar uggwá sarar mazé dana asé de howá, 100, howá. مثل الذين ينفقون أموالهم. Are, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل. Uggwá danar mesal, dana híba lagaile, dana híbattún sátta sora bair ó. Howá sora? Abar uggwá sorar mazé 100 100 dana asé, tóile uggwá danattún howá dana bair ó sai? Dekí no diyan no de. Howá? 700. Howá? Uggwá danar bodole 700. Yián mani en hoóddiya, zaga yiánor mazé 1 tiya hóros goríba, 700 tiya sodka goijjé fán. Allah Rabbul Izzot amolnamar mazé lekí félaibo, subhanallah. 5 tiya hóros goríba, 5 tiyar mukabelar mazé hodún? Fañs bar 700, fañs bar 700. Boro hátha lowa foribo né no foribo? Allah Rabbul Izzot añáráre beci beci sodka goríbolla toufik nosib formak. Faijjum de no, incállah? Beci beci sodka gorí faijjum de no né? الصدقة ترد البلاء وتزيد في المال. Allar nobi hoódde sodka yián denan jinis no. Tuáñttu ekkán musibot ebar asé. Aidde háilla tuáñttu fuawa accident óibo. Aidde háilla tuáñttun 50,000 tiya gunái foribo. Musibot ebar asé né nai? Há? Musibot ekkán ebar asé né nai? Tuáñttun folana aidde háilla bout tin din ekkán dhoóñr ucúk ói zaibo goi. Musibot ekkán ebar asé. Musibot yíanore Allah Robbul Izzot hotái dibo de sodkar zoriya, subhanallah. Kiyór zoriya? Dui kisimor tokdir asé. Tokdir nai, nosib, nosib. Hó kisimor tokdir asé de? Tokdire mubarram, tokdire muallak. Tokdire mubarram modde íba, tui zeén goríba gorá, Allar mazé lekí fele, bos, ói zaibo goi. Tuáñr biya cádir mosala, Allar lekí fele, maiyafua ibá tuáñttun añdá óileyo luwa foribo, báñga óileyo luwa foribo. Lekí fele tolla. Ar zun tokdire muallak asé, tuáñr musibot kualar mazé asé de musibot ebar. Endilla ekkán boro ekkán musibot ebar asé. Allah Robbul Izzotor rastar mazé sodka goijjó dóri, Allah Robbul Izzotor hañsé dua goijjó dóri, endilla tokdire muallak ín Allaye sodkar zoriya lari de felaibo, duar zoriya lari de felaibo, subhanallah. Etolla musibotottú basa no foribo né? Ze hono musibotottú basaibo. Sodkar zoriya manúic mal hom buli mone gore, mal hom buli mone gore, musolmanor morot fua maiya bol. Sodkar zoriya mal hom de no, Allaye sodkar zoriya mal aró beci beci barai de diya. Ki de de bula? Beci beci barai de de. Hotá buzón né? Sodkar zoriya mal bare de né home de? Namatuwa? Sodkar zoriya mal bare de, sodkar zoriya tuáñr amodoni rasta kúli dibo de. Sodka yíanor zoriya tuáñre rizikor faros kúli dibo de. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Malik, decór badcá bane honna? Rizik doya honna? Aijja sodkar zoriya mal hom hoódde. Allahu Akbar. Sodkar zoriya mal hom. Umor ammare beca. Umor hayat lamba ro. Tuáñttun umor hayat lamba mani 20 bosór hayator maze tui niki zedún amol gorí fariba, 100 bosóror amol tui 20 bosóror bútore gorí fela fariba. Hayator maze borkot óibo, umoror maze lamba óibo, musibotore lamba gorí dibo. Ó musolmanor maiyafua, maiya morot fol, aijja añárar endilla din edarar maze sodka gorí gorí zaibolla. Are, endilla edarar maze sodka gorí gorí zaibolla. Nizor bala musibotore uddar goríbolla, nizor umoror borkot anibolla, Allah Rabbul Izzot toufik nosib formak. Sai, aijja 500 fua forilor.